Welcome back to my channel. My name is Ray, and we are here to jump into episode 5 of 23.5. So, last episode, we had the school fair in which the clubs had to put on some kind of, event or activity. And we had, of course, the rivalry between the astronomy club and the, I don't know, supernatural club, the, mystery club, whatever. Mystery club, which we didn't see their event. They put on a haunted house, which is what usually, pulls the most visitors. But this time the astronomy club did a little fortune telling where Aileen and why did I almost call Milk by her actually because her name is like right in front of me on the poster. Ongsa played the fortune tellers, and it led to a really, really adorable charged moment, literally, because they were playing with the electricity from the electric ball thing, whatever. And it made her want to confess. So I think it was enough to confess what happened and that she was Earth and all that stuff. But I think we're going to get into this episode and it's going to turn out to be not enough for Sun. So, But I think that this is episode 5. Remember, this is episode 5. So normally in Thai dramas, Thai rom-coms, this is where we get our first kiss or the first, acknowledgement of a relationship. So I'm hoping that we'll get the confrontation about the mistaken identity in this episode, or at the very least very soon. So we'll see. All right, let's get into the episode. All right, let's go. ตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยเราก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะพอดีว่าพี่ไรเดอร์เขาฝากเราก็ไม่รู้เหมือนกัน Alright, let's try again. เราก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะพอดีว่าพี่ไรเดอร์เขาฝากมาอีกที Oh, she chicken out. Girl. ขอบคุณนะ She chicken out at the very last moment. ไม่เป็นไร Of course. สุดท้ายก็ปอดแหกซะงั้น Yeah. Yeah, you gonna explain that? เดี๋ยวเรากลับไปที่ห้องชมรมก่อนนะพอดีว่าเรายังไม่ได้เก็บของอ่ะไปก่อนนะ Goodness. ส่งดอกไม้มาให้เราเหรอทำได้ไงอ่ะใช่เราส่งให้เองซันชอบไหมShe really likes them. ชอบนะดีจังซันชอบเราก็ดีใจแต่ก็จริงที่โลกก็ต้องคู่กับพระอาทิตย์ไม่ใช่แกว่าองศา Oh, I did, by the way, look up what her name meant, and it means it basically means degree. So like degree of tilt or something like that. So like the actual title of the series is 23.5 degrees tilt towards Earth, which is of course the tilt of the 23.5 degrees tilt of the Earth is the tilt towards the sun. So her name means tilt.
ให้ใจตัวเองก็ควบคุมไม่ไหวอาจเพราะว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปทางที่เธอที่ฉันนั้นเอาแต่เพ้ออย่างนี้คงเป็นเพราะเธอที่เข้ามาดึงดูดเข้ามาทำให้ใจเต้นรัวแล้วฉันเป็นโลกของเธอบ้างได้ไหมให้เราได้รักกัน พี่เอเลี่ยนให้พวกหนูขอเข้าชมรมเถอะนะ หนูอ่ะโคตรชอบชมรมพี่เลย จริงรับพวกหนูเถอะนะพี่นะ พี่เอเลี่ยน ไปคุยกับหัวหน้าชมรมสิโหพี่เอเลี่ยนก็พูดให้หน่อยสินะ คุยกันก่อนดิ ตอบหน่อย นะ กูอาจจะล้างอาถรรพ์ด้วยการชนะชมรมไอ้ต้นก็ได้ ลูน่าทำไมชมรมมึงคนเยอะจังวะ รับพวกหนูเข้าชมรมเถอะนะคะ พี่เอเลี่ยน พี่เอเลี่ยนก็ชอบพูดให้หน่อยสินะ จะไปไหนอ่ะ เฮ้ย Just gonna น้อง go ๆเดี๋ยวนี้เลย rescue her from these ไปลงนี่ทำแบบนั้น middle ได้ไง schoolers. อะ ถ้าน้องอยากจะย้ายชมรมอ่ะ ต้องรอเทอมหน้านะ ไว้เทอมหน้าค่อยมาสมัครนะน้อง เอลินเป็นไรไหม เอเลี่ยนไม่จำเป็นต้องคุยกับมนุษย์ เอลิน เดี๋ยวก่อน ซัน Yep. ซันรู้จักกับเอลินมาตั้งแต่ม.ต้นแล้วใช่ปะ ใช่ค่ะ รู้จักกับเอลินตั้งแต่ม.1 แต่ว่า Mhm. ตอนนั้นยังไม่ได้สนิทกันนะคะ แล้วเอลินมันเป็นแบบนี้มานานแล้วใช่ไหม พี่อัลฟา Aren't you her cousin? เพราะเรื่องที่มันไม่มีเพื่อน ไม่คุยกับใคร ไม่สนใจใคร แล้วก็ เรื่องที่มันโดนล้อเป็นเอเลี่ยนด้วยอะ เอลินเป็นคนที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ เอลินเป็นคนพูดน้อย ไม่ค่อยคุยกับใคร Mm. แล้วก็สนใจพวกเรื่องอวกาศ UFO เอเลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อนๆก็เลยมองว่าเอลินแปลก แล้วก็เริ่มเรียกเอลินว่าเอเลี่ยน Mhm. หลังจากนั้นเอลินก็ Yeah. ออกห่างจากทุกคนหนักกว่าเดิม Mhm. พอได้ยินแบบนี้เราก็ไม่ควรรู้สึกผิดเลยว่ะ That you're her cousin and did fucking nothing แต่กูก็ไม่คิดว่า notice what was going on มีเพื่อนแบบเนี้ย like it's wild I mean I guess I'm glad that she's asking now because she's a child actually this is the responsibility of the parents actually let's be honest here because she's still a child herself like everybody in this scene right now is a child so like actually all of this should be happening with the parents like actually you know but we don't even know her parents like we've never even met her parents the only person we heard spoken of is her mother actually like we haven't gotten any explanation for why she's living with her aunt's you know family but even then the aunt and the uncle should be the one having these conversations ญาติกูแท้ๆอะแต่กูกลับช่วยอะไรน้องไม่ได้เลยอะ yeah. เอาหน่ามึง ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าน้องเป็นอะไร เดี๋ยวเราก็หาวิธีช่วยน้องแล้วกัน I did read that actually Luna and Aileen's characters are not in the original novel. They were created for the show. แต่ว่าพวก But พี่อยากจะช่ I วย really เอลิน like จริงๆนะ especially Aileen. เอาเป็นว่าต่อจากนี้ถ้า It's a ซั good น addition. รู้ว่าเอลินเจอเรื่องอะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรอ่ะ ฝากซันมาบอกพวกพี่หน่อยได้ไหม ได้สิคะ เอลินก็เป็นเพื่อนหนูเหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามีอะไรเดี๋ยวหนูจะบอก ขอบคุณมากนะซัน The way they having this whole conversation and Ongsa is not here, ยิ้มอะไรอ่ะ by the way. ขอดูหน่อยดิ ไม่มีอะไร ทุกครั้งที่แกพูดแบบเนี้ย มันมักจะมีชัวร์ ไม่มีจริงๆทำงานไปเลย อีกไม่กี่วันก็จะวันเกิดกันละซัน ปีนี้แกจะทำอะไรอ่ะ หรือว่ามีนัดไว้แล้วกันแน่ค่ะ นัดอะไร
ไม่มี ก็นึกว่าแกมีนัดเดทกับนายเอิร์ธนั่นละสิอี เดทอะไร ไม่มีนัด ไม่มีเดท ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ แล้วเรากับเอิร์ธเป็นเพื่อนกันเฉย เพื่อนกันเขาไม่ทำกันแบบนี้จ้าสาว อย่างน้อยก็ truly ไม่ทำให้แกยิ้มได้แบบนี้แน่นอน แล้วเคยเห็นหน้ากันหรือยัง Yeah, you gotta be careful meeting people from online. ๆ ยังอะ เชื่อว่ามันแปลกๆนะ หรือว่านายคนนี้จะเป็นมิจฉาชีพ A criminal. Yeah. ไม่หรอก เราแค่ ไม่เคยขอดูรูปเอิร์ธอะเราไม่อยากทำให้เอิร์ธอึดอัดใจ แต่มันก็น่าคิดนะแกสองคนคุยกันมาสักพักแล้วอะมันก็ต้องอยากเห็นหน้ากันบ้างปะวะ เอิร์ธไม่เคยทำให้เราอึดอัดใจเลยสักครั้งอะแล้วเราก็ไม่อยากทำให้เอิร์ธอึดอัดใจเหมือนกัน ถ้าเอิร์ธอยากเปิดหน้า เดี๋ยวเขาก็เปิดเองแหละ Yeah, just don't meet up with him before that. Like, obviously, I know that Earth is Ongsa. But what I'm saying is, from her POV, like, it's just some guy from Instagram who's been messaging her. Be careful, girl. ว่าในเอิร์ธอะไรเนี่ยเขาจริงจังกับแกหรือเปล่า วิธีอะไรอะ ก็วันเกิดแกแกก็ชวนเขามาดิ Mm-hmm. She having a party? adverb of frequency คำบอกเวลาที่ใช้ใน present simple tense มีคำว่าอะไรบ้างจ๊ะ always usually often อีกจ้ะคำว่าไม่บ่อยมีคำว่าอะไรบ้างจ๊ะ Seldom. อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเกิดเราแล้วอะถ้าเราจะขออะไรเอิร์ธสักอย่าง เอิร์ธจะให้เราได้ปะ อะไรหรอ Right in the middle of class? ได้ไหม Are you okay I'm okay I thought she was just gonna quickly check her message, but no. simple มันจะแปลว่าไม่เคยเพราะเป็นนิสัยแต่ถ้าอยู่ใน present perfect มันจะแปลว่าไม่เคยเพราะว่ายังไม่ เราอยากไปนะ แต่เราไม่กล้ารับปากอ่ะ เราเข้าใจว่ามันไกล แต่ถ้ามาได้ เราก็อยากให้เอิร์ธมานะ ถ้าเกิดว่ามีใครบอกคุณว่า I Alright. have never loved you มันจะหมายความว่าอะไรจ๊ะติน หมายความว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยรักเพราะไม่มีโอกาส แต่เขาไม่ได้รักตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ Yep. ถูกต้องจ้ะข้อสังเกตนะคะนักเรียน ในประโยคมักจะมี adverb of frequency หรือคำวิเศษก่อนคำที่บอกให้เราทราบว่า Yeah, that was a very pointed English lesson there. วันเสาร์นี้ We're gonna see that come circle back around, I'm sure. แล้วซันถามมีอะไรปะ วันเสาร์นี้เราจะจัดงานวันเกิดอะก็เลยลองชวนทุกคนว่างกันไหม ว่างดิ แล้วองศาว่างไหม ว่างไปก็ได้ ดีเลย งั้นเราฝากชวนเอลินด้วยนะ ขอบคุณมากนะ ที่ชวนไปงานวันเกิดอ่ะ งั้นเราไปก่อนนะ เจอกันนะไป All right. But she's feeling real conflicted because she's like continuing to lie to this woman. มีอะไรมนุษย์ วันเสาร์เนี้ยซันชวนพวกเราไปงานวันเกิด ชวนแกด้วยนะเอเลี่ยน ใช่ซันให้ชวนเอลินไปด้วยนะ ไม่คิดเลยนะ ว่าคนอย่างซันน่ะ จะชวนคนอย่างพวกเราไปด้วยอ่ะ Is there a divide? หรือว่าซันจะชวนแค่องศาแล้วอะ I guess. ทำไมมองเราแบบนี้อ่ะ I mean, everybody here knows that you like สอง her. คนเห็นนะ And also, you have a connection. แอบเอาดอกไม้ไปให้ซันอะ เราเนี่ยนะ
ไม่ต้องมาโกหกเลยพวกฉันเห็นเต็มตาเลยว่าแกเอาดอกไม้จากชมรมจัดดอกไม้อ่ะจัดช่อแล้วก็ไปให้ซันอ่ะมั่วละตาฝาดกันเองหรือเปล่าไม่มั่วอยากดูหลักฐานไหม Oh, did they film it? Why is everybody so ready to like film people doing stuff just randomly around the school? Like, please put the phone away. แต่ว่าซันไม่รู้ว่าเราเป็นคนให้ฮะ She lied to her. เรื่องมันเป็นแบบนี้นะรู้ใช่ไหมว่าพื้นผิวดวงจันทร์อะลอรีออลปารีส ฮะซันคิดว่าแกเป็นผู้ชายเหรอตอนแรกเราก็คิดว่าคงไม่มีอะไรอ่ะ But แต่ it's ไม่คิด getting ว่าเรื่อง worse. มันจะใหญ่ขนาดนี้ ฉันว่าแกต้องรีบบอกซันแล้วนะว่าแกเป็นเนิร์ดอ่ะ Yeah. It's only been a few weeks for เพราะ now, ว่าถ้าซัน but ความจริงขึ้นมา the longer it goes on, the more you deceive her, the worse the แต่ truth มุสา will ต่อ be. ไปมันบาปนะแก แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไปอ่ะ ไงดีวะ จะปล่อยไปจนเกิดวิกฤตโลกร้อนเหรอ มนุษย์ก็ชอบเอาแต่บ่นว่าคนอื่น Yeah, just do it. Rip the band-aid off. การโกหกไปเรื่อยๆ วันหนึ่งอาจจะหลุดจากวงโคจร Yeah, you can't sustain that and think you're gonna have any kind of healthy relationship with her. I'm not even talking about just romantic. Even a healthy friendship would be, you know, แกคิดว่า difficult. ถ้าซันรู้ว่าฉันคือเอิร์ธซันจะยังอยากเป็นเพื่อนกับฉันอยู่ไหม It's Pupper. วันเกิดซันซื้ออะไรดีอ่ะ หรือมึงจะรวมตังค์กับกู I really like her moon wall ขอ hanging. หุ้นด้วยได้ปะ It's nice. ไม่ได้ ทำไมอ่ะ อัตตาหิอัตโนนาโถจะองศา ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะ องศาต้องหาซื้อเองนะจ๊ะ ใช่ ซื้อของขวัญให้คนที่ชอบทั้งทีอ่ะ ก็ต้องพิเศษ Yeah, you can't just get her a group gift. พิเศษยังไงอ่ะ มันควรเป็นของที่มีค่า แล้วก็มีความหมายต่อหัวใจไง Agreed. I love that her profile pic is just like her with straight up so close to her face, just her glasses and her eyes and a little bit of her forehead. Like that's such a her profile pic. Kind of love it. พยายามนึกมาทั้งคืน ว่าควรซื้ออะไรให้ซันดี ของขวัญที่มีความหมาย ของขวัญที่มีความหมาย I'm ของขวัญอะไรจะเหมาะส terrible ม at สำหรับ gift คนอย่าง giving, ซัน so you know ไม่มี most หรอก people just get a นอกจาก gift แก card from me. ดวงอาทิตย์มาใส่กล่องแล้วให้ซันออก Buy what you want. หนู But you can't do that when you're in love with somebody and trying to flirt. เอาขนมซันชุดหนึ่งค่ะ ฮะ ค่ะ ขนมซันชุดหนึ่งค่ะ ขนมซัน เฮ้ยขนมโค้กค่ะ ขนมโค้กขอโทษด้วยนะคะ ขนมซันเหรอองศา ทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ องศาคิดถึงเราอยู่เหรอ คือว่า เรากำลังคิดอยู่ว่าจะซื้ออะไรให้ซันในวันเกิดอะ Hey, the truth. Honesty. แล้วซันมีอะไรที่อยากได้ไหม ไม่มีนะ ไม่มีเลยเหรอ สำหรับเราอ่ะ แค่ได้ใช้เวลากับคนสำคัญในวันเกิด So what she wants is for Earth to come to her birthday party. คนสำคัญ
And the others, you know. ครอบครัว เพื่อนๆ แล้วก็องศาไง องศาต้องมาให้ได้เลยนะ Not her being in a separate category. Yeah, we clocked that. แล้ว She's in that mysterious, nebulous other box เราก็เลย till we put a label on it. ก็สำคัญสำหรับเราเหมือนกัน Oh, girl. Like, you need to tell her the truth. I think by the end of this episode. They're putting a lot of focus on it. I think we're going to get it at the end of this episode. If y'all don't leave this girl alone. พี่เอเลี่ยน มีคนฝากมาให้ Just leave it on the desk, girl. Not a bunch of middle schoolers. I'm. พี่เอเลี่ยน ฝากเก็บหนังสือให้หน่อยได้ไหมครับ No. มีว่าพวกผมเรียนหนังสือกันไม่เป็นน่ะ Ask the librarian. โตๆกันแล้วยังจะเล่นเป็นเด็กกันอยู่ได้ Right? What the hell? คนอื่นเราเท่เหรอ ฮะ คิดว่าทำแบบนี้เราเท่หรือไงกาจริงๆเลยมึงสักหมัด มนุษย์พี่ หยุด ห้องสมุดห้ามส่งเสียงดัง จะเบาทำไม ก็ให้เขารู้กันทั้งห้องสมุดนี่แหละว่าไอ้พวกรุ่นน้องกลุ่มเนี้ยคิดว่าตัวเองเท่ ที่ล้อเลียนที่แกล้งคนอื่นได้ เห็นพี่เขาเงียบไม่ตอบยิ่งเอาใหญ่ She was really about to beat up a 12-year-old. She was like that mean. Like, I know that she's only like 16, 17 herself, but still, that's old enough to not beat up a 12-year-old. เข้าหลังไม่ต้อง มนุษย์ทำอะไรเอเลี่ยนไม่ได้ I mean, sometimes they can. Like, we've watched the movies. Humans kill aliens all the time. น้องไม่ใช่ตัวตลกของใคร ในเมื่อน้องไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครอ่ะ ก็ไม่ควรให้คนอื่นมาสร้างปัญหาให้ตัวเองดิ ไม่ได้ทน แต่ไม่ได้สนใจ Oh, honey, I don't think that's งั้น true. เอางี้ ถ้าน้องไม่สนใจ เดี๋ยวพี่สนใจให้เอง That was super. จำได้ไหม That was super sweet. Oh my god. If you don't care, then I'll care for you. Oh, girl. That was the line. That was the line. รู้ใช่ไหมว่าพื้นผิวดวงจันทร์น่ะเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะ บางทีมันอาจจะมีไว้ให้เอเลี่ยนหลบภัยก็ได้นะ They go on full force with this metaphor, y'all. They said, how many universe puns can we cram into one TV show? มนุษย์ มนุษย์พูดก่อน ไม่เป็นไร เอรินพูดก่อนเถอะ ไม่ มนุษย์พูดก่อน เราไม่รู้จะทำยังไงกับซันดีอะซันดูคาดหวังเรื่องเอิร์ธมากเลย นี่เรายังไม่รู้เลยว่าจะไปงานวันเกิดซัน ในฐานะองศาหรือเอิร์ธ I mean, you can attend as both because you are both. แต่ไม่ว่าจะในฐานะอะไรอะ She's gonna be hurt. ซันก็ต้องรู้สึกไม่ดีอยู่ดี มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องเลือกเองนะ แต่เราไม่รู้จะเลือกทางไหนไงเอลิน ถ้ามนุษย์ใช้สมองคิดไม่ออก ก็ลองใช้หัวใจคิด Honestly, Alien always got good advice for Ongsa. Like, Ongsa just don't always, you know, มนุษย์ take it in until มนุษย์คิดว่าเอเลี่ยน the end of the มีหัวใจไหม episode, though. Yeah, of course. เอ
เลี่ยนจะสามารถตกหลุมรักเหมือนกับมนุษย์ได้ไหม Of course. How do you make other aliens and stuff like that? Have families. หัวใจมนุษย์ มันต่างจากหัวใจเอเลี่ยนยังไงหรอ หัวใจของมนุษย์มีขีดจำกัด เลยอ่อนไหวง่าย หัวใจไม่แข็งแรง ก็จริง ตอนนี้หัวใจของเรา มันไม่แข็งแรงกว่าเอลิน เฮ้ย เป็นไรมนุษย์ อาจเพราะว่าโลกมันเอียงมันเฉียงมันหมุนไปจากที่เธอ I really like the song. That's just kind of making me want sugar cookies. Or snickerdoodle, maybe. ขนมซันชุดหนึ่งค่ะ ฮะ ขนมซัน เฮ้ย ขนมครกค่ะ ขนมครกขอโทษนะคะหนูพูดผิดค่ะ ขนมซันเหรอองศา ทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ องศาคิดถึงเราอยู่เหรอ The way she's always flirting with Onsa is actually kind of wild. And the way she's not consciously flirting with her, she just, you know, naturally falls into it. Gonna get a Instagram picture. Meanwhile. ขนมครกซัน เฮ้ย เป็นไรมนุษย์ ซันส่งข้อความมา แล้วยังไง ซันส่งข้อความหาเราไม่ใช่เอิร์ธ Has she never texted you before this? All right. Aileen is like, but you are Earth. ยังน่ารักเลยอ่ะ คนอะไรก็ไม่รู้ ขนาดกินขนมยังน่ารักเลย เฮ้ย น่ารักเนาะ ตั้งสติมนุษย์ Get it together. All right, we're online. น่ากินจัง She is addicted to. She's addicted to that. Only see my eyes and my forehead. Actually, wait. Is it the same picture? That's the same picture, y'all. That's the same picture. They cut this part out and made that her icon, but she's had that icon prior to this moment. So what? That's a little bit of a production goof. That's like the same picture. Oh my god. Yeah, because there's the box, basically. Yeah. All right. Let's keep going. แล้วนะ ขอบคุณนะองศา เอลินซันตอบแล้วด้วยอ่ะ เฮ้ย น่ารักจังเลย คนอะไรก็ไม่รู้ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ซันทักหาเราอ่ะ She's so excited. She's like, okay, I don't need to be here.
All right, we're making a handmade, what, necklace, bracelet? Something like that. These are nice too. These are quality. Like, oh. Here we go. Can you make วันเกิ it? ดเราถ้าเอิร์ธมาไม่ได้ไม่เป็นไรนะ เรารู้ว่าเอิร์ธอยู่ไกลมากรุงเทพก็คงลำบากอ่ะ เราเข้าใจ Oof. I'll be there. เราขอโทษนะซัน Oh no. She's gonna use this opportunity to not confess over the DM, but rather say I'll be there and then show up as herself as Earth. แล้วเจอกันนะซัน All right, it's time. You gotta tell her the truth, girl. ถึงจะยังคิดไม่ออก ว่าจะให้ของขวัญซันในฐานะอะไร เอิร์ธหรือว่าองศา แต่ถึงยังไง No in ก็ the ต้องตั้ง moment. ใจทำให้สุดฝีมือ Those the phases of the moon? What is this, actually? Or is it the solar system? Because that looks like Earth. So is it the sun and, you know, Mars, Earth, etc.? Sun. แล้วพระอาที่อย่างซัน ก็แผดเผาแกอีกครั้งองศา ความกังวลที่ติดอยู่ในใจมาหลายวัน หายไปหมดแค่รอยยิ้มของซัน คนอะไร น่ารักจัง Oh, they have nailed this whole, like, look of affection. They're so good, actually. And maybe it's just because they've known each other so long, and so they can naturally, you know, ต้อง kind เรียก of ว่าขอบคุณที่ชวนมามากกว่า pour out those vibes, but H B D ขอบคุณนะเอลิน นี่ของเรา ขอบคุณนะติน สุขสันต์วันเกิดนะซัน อันเนี้ยหนูพูดเสกให้เองเลยนะ อนุโมทนาจ้า สาธุ มากินขนมกันเร็ว เราเตรียมไปเยอะเลย the way she turned around. Give it to her separately. Give it to her separately. It's okay. นั่งเร็ววีกินอันนี้ได้ปะ เอาอันข้างล่าง อันนี้เหรอ แบบนั้นมันเป็น ไม่ ซัน แล้วนี่เนี่ยเอิร์ธจะมาไหมอ่ะ อืม เอิร์ธบอกว่าจะมานะ แล้วจะมากี่โมงอะอยากเห็นหน้านายของแกแล้วนี่อะ บ้า ของเราที่ไหน ฮันแน่ แกหน้าแดง พอหยุดแซว อยากรู้เลยว่าเป็นคนยังไงทำคนอย่างซันหลงได้ขนาดเนี้ย ก็น่าจะหล่อนะแกว่าหล่อไหมซัน พอ กินน้ำไหม เปลี่ยนเรื่อง Oof. ไม่ได้ Yeah, and half the table knows what the truth is, but ต้องสู้ yeah, she's totally right. You need to tell the truth, girl. น้ำส้มอร่อยปะ โอเค The relationship is so good, by the way. Aileen and Ongsa. I really love the addition of Aileen to this, especially เอิร์ธ like อยู่ไหนแล้วอะมาถูกหรือเปล่า
ซันว่าไงองศา นี่ซันรอเอิร์ธอยู่เหรอ เรากลัวว่าเอิร์ธจะหลงอ่ะ แล้วถ้าเอิร์ธไม่มาล่ะซัน ก็คงเสียใจแหละ แต่เราว่าไม่หรอก ยังไงเอิร์ธก็ต้องมา เอิร์ธบอกเราแล้วว่าจะมา ซันคือ Somebody's gonna interrupt. เรามีเรื่องอะไรจะบอกซันอะ เรื่องอะไรหรอ Oh God, somebody's about to interrupt. เรา Right on time. I really feel for, I mean, Sun, who doesn't know anything that's going on, but also for Onsa. Like, she is struggling, y'all. It's agonizing. Yeah, she's so upset over there. Oh my God, because Earth didn't come.ซัน แก โอเคไหม เรื่องอะไรหรอ ก็เรื่องนายเอิร์ธไง นี่มันก็เลทมากแล้วอะยังไม่มาเลย เขาตอบกลับมาว่าไงบ้างอะ เขาอ่านอะแต่ว่าไม่ตอบ And then it left her on red. ฉันว่ามันไม่เวิร์กว่ะ นี่มันวันเกิดแกนะเว้ย วันพิเศษของแกอะไอ้บ้านนี่จะมาทำแบบนี้กับแกได้ยังไง อ่านไม่ตอบคืออะไรวะ ถ้าจะไม่มาก็บอกตั้งแต่แรกดิว่าจะไม่มา Oof. The way half the table's like. ก็ได้ แกไม่ต้อง Oh, มาเข้า she's ข้าง doing ใน her เลย best here. สถานะพวกแกก็ไม่ชัดเจน หน้าก็ไม่เคยเห็น โทรคุยก็ไม่เคย พวกแก พอเหอะ นี่มันวันเกิดซันนะ เราตัดสินใจแล้ว เราจะให้โอกาสเอิร์ธเป็นครั้งสุดท้าย เราจะนัดเจอเอิร์ธเย็นนี้ จะได้รู้ไปเลยว่าจะเอายังไง Yeah, she's gonna show up. แต่ถ้าเอิร์ธไม่มา เราจะเลิกคุยกับเอิร์ธ เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไง It's gonna be tough, but girl, you gotta do it. I'm here at this random park. Hope you give an address to him.
เรารอเอิร์ธอยู่ตรงนี้นะ Okay, she did give drop the a location. ทำยังไงดีอะลาเต้ You need to go and see her. Left her on red, didn't show up to her birthday, didn't confess. She's depressed as all hell. You can't keep hurting her. Oh. The puppy coming down to sit with them was so cute. I say puppy because all dogs are puppies, but เราไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไงอะ it's so adorable. ถ้าเราไปหาซัน แล้วบอกความจริงกับซันว่าเราคือเอิร์ธซันก็จะผิดหวัง ที่เราไม่ใช่ผู้ชายเหมือนที่ซันเข้าใจ I mean, you'll have to deal with those consequences. แต่ถ้าเราไม่ไปซันก็จะเสียใจที่เอิร์ธผิดสัญญา เรารู้ว่าซันต้องเสียใจมากแน่ๆ แล้วซันก็อาจจะร้องไห้ She don't want to be the one that makes her cry. เราไม่อยากให้ซันร้องไห้ในวันเกิด And on her birthday, too. Like, oof. แต่เราก็กลัว มนุษย์ชอบซันจริงๆไหม ถ้าชอบจริง ก็ต้องทำให้ถูกต้อง เพราะถ้าไม่ถูกต้อง ก็อาจจะหลุดจากวงโคจร แต่เรายังอยากมีซันอยู่ในชีวิต Yeah, but you can't keep her with you with dishonesty. มนุษย์เลยอ่อนไหวง่าย ถึงมนุษย์จะโกรธ แต่วันหนึ่งมนุษย์ก็จะยอมแพ้ให้กับความพยายาม Milk is killing this right now, by the way. Oh my god, she's so good. She's so good, y'all. Does she still have the gift in her pocket? หัวใจของมนุษย์มีขีดจำกัด มนุษย์เลยอ่อนไหวง่าย ถึงมนุษย์จะโกรธ แต่วันหนึ่งมนุษย์ก็จะยอมแพ้ให้กับความพยายาม องศามาทำอะไรที่นี่เหรอ How did you know? เรามาหาซันอะ องศาเป็นห่วงเราเหรอ ขอบคุณนะองศา มีคนมารอเป็นเพื่อนก็ดีเหมือนกัน องศารู้ไหม จริงๆเราเฉยๆกับวันเกิดมากเลยนะ เรารู้สึกว่ามันก็แค่เป็นวันธรรมดาวันหนึ่งอะไม่ได้พิเศษอะไร แต่พอเรารู้ว่าเอิร์ธจะมาหาเรา อยู่ๆมันก็กลายเป็นวันพิเศษขึ้นมาเลยอะมันอาจจะดูงี่เง่านะ ที่เรารอเจอคนที่ไม่เคยเห็นหน้ากันสักครั้ง คนที่อ่านแต่ก็ไม่ตอบเราอะ
แต่ที่งี่เง่ากว่าคืออะไรรู้ปะ Never trying? คือลึกๆแล้วเรายังเชื่อว่าเอิร์ธจะมาหาเรา เพราะว่าเอิร์ธที่เรารู้จัก เอิร์ธที่เราคุยด้วยทุกวัน เขาจะไม่ทำให้เราเสียใจในวันเกิด That's you, girl. องศามาก็ดีแล้ว เราว่าองศากับเอิร์ธน่าจะเป็นเพื่อนกันได้นะ ฉันไม่เห็นแก่ตัว เอาแต่ขี้ขลาด ลังเล แต่มันก็ไม่ไหวจริงๆว่ะเอลิน ฉันทำลายวันเกิดของฉันไม่ได้จริงๆ คนที่ฉันเชื่อสุดใจ ฉันพูดไม่ได้จริงๆว่าคนนั้น ไม่มีอยู่จริง Are we gonna wait until midnight?นี่เราก็รอมาตั้งนานแล้วอะเรากลับกันดีไหมซัน ซัน เรากลับกันเถอะ ซัน องศากลับก่อนเลย แต่เราว่าคงไม่มาหรอก เราอยากอยู่คนเดียวอ่ะ ขอเราอยู่คนเดียวนะ The choice to not have music right here until this moment was so good. I really love a well-crafted show, and this show has so far has been very well-crafted, in my opinion. Like this is more painful than you just telling her, ripping off the Band-Aid. That melody is great. Yeah, that's a great melody. I love that.เอิร์ธมาไม่ได้จริงๆใช่ไหม บอกกันตรงๆก็ได้นะ เราไม่โกรธหรอก She's doing her best. เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า She's trying so hard to maintain that ข relationship. นาดโดนทำแย่ๆใส่ Yeah. แต่ฉันก็ยังเชื่อในตัวเหมือนเดิม She really waited till midnight, huh? Till it wasn't her birthday anymore. I'm guessing.
Like, you're the one that did this to her, girl. เรารู้นะว่าซันเสียใจอะแต่มันอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เอิร์ธมาไม่ได้ซันอย่าร้องไห้เลยนะ Oh, Lord. Now she's gonna hurt her and then be like the person that comforts her after hurting her? Girl. But she's young. This is like her first real like romantic relationship that she's trying to have, so I get it. ขอบคุณนะ อย่าร้องเลยนะซัน โทษนะครับ ไม่ทราบว่าคนไหนคุณซันครับ พอดีมีของมาส่ง หนูค่ะ นี่ครับ The lies continue. It's the ผู้ gift. ส่งแจ้งว่าชื่อเอิร์ธจากภูเก็ตครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วขอตัวนะครับ The lies continue. Oof. And this is going to be even worse. Telling her after this is going to be even worse. The opportunity to tell her the truth was earlier in the afternoon when they were sitting on the bench alone together. เราขอโทษที่มาเจอซันไม่ได้ แต่เราขอส่งดวงดาวทางจักรวาลให้กับเธอนะ ซัน สุขสันต์วันเกิดนะ It's a good gift. องศาส่งของขวัญให้เราด้วยองศา Is Pluto included? Is my question. น้องใส่ดูสิ That's all I'm asking. เดี๋ยวเราช่วยเหลือนะ คุณนะ Is there a place for Pluto on that bracelet? I'll count it later. สุขสันต์วันเกิดนะ เจ้าดวงอาทิตย์ของเรา แล้วก็ ขอโทษนะ องศาดูสิ มีทั้งจักรวาลเลยอ่ะ I mean, you've got the solar system. แล้วก็มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางด้วยอ่ะ เห็นไหม This OST. It's OST-ing y'all. Oh, man. Yeah, no. That was a mess. That was an emotional mess. It was a very significant episode. It wasn't the confession episode or their first kiss or anything like that. But we did get like some real emotional heft to this episode. I mean, it felt really heavy from the beginning because we kind of could see everything kind of bubbling for Ongsa as the pressure is just starting to really get to her, the pressure of lying, of deception, and it's certainly, and she knows this. She knows what she should do.
she just can't bear the idea that if she does this, she'll lose Sun completely, you know. But at the end of the day, it's not fair to Sun to keep her in the dark like this, to lie to her and like lie to her on both sides, and you know, like she's feeling turned around, and you know, oh, you're coming to my birthday and then nothing for hours and hours, and then you get me a gift, and actually it's not you. Actually, you sat with me for hours while we waited for the gift that you sent me. You know, like this, it's at the end of the day, it's super unfair to Sun. But you know, I think, you know, Onsa has to kind of get over the anxiety that she's feeling at the idea of confession. It's hard. It's hard to confess to somebody, not just confess love, although there's a bit of, you know, that in there too, but it's hard to confess when you've wronged someone and say, I'm sorry to someone you've wronged. It's hard. It's hard. So, like, I understand it. But, yeah, no, they did a great job at continuing the building anxiety and the building uncomfortableness that Onsa was feeling around Sun, and you know, her deciding to double down in this episode, and just, you know, and the excuses, you know, like, I can't do this on her birthday, you know, but like, you already made her cry, you know, like, you're like, oh, I don't want her to cry on her birthday, but she's already crying, you know, she's already hurting, you know, but like, Onsa is, you know, just terrified at the idea that she's going to lose this connection, this first connection, because I mentioned it during the episode, but this is like the first, you know, romantic connection she's ever felt. It's seemingly, I don't think she's ever felt this for anyone else, you know, certainly not for fucking, you know, that guy. What the hell is his name again? I don't know, you know, obviously she dated him for 3 days, probably, you know, just to whatever, the pressures of, you know, compet, and then realized that she was not into him and not into men in general. But other than that, we haven't had any indication that Onsa has had any other crushes on anyone else. So seemingly this is her first crush, real crush, like genuinely falling in love with somebody, genuinely falling in love with a girl, like really exploring that part of herself, that part of her identity. So like, she's terrified at the idea that she's gonna lose it. So, you know, so she's doing whatever she can, you know, by, you know, hook or by crook, she's gonna keep this relationship for as long as possible, because of course in her mind the universe explodes the moment she tells the truth, you know. So now on the right now we've, you know, like we have somewhat of a window into Sun's feelings, but we are still a little bit distant from Sun. I feel like this show was like very embedded in Onsa's POV. Like we get some scenes of Sun on her own and her on her phone and stuff like that, but like we're not getting like a lot of like her outside motivation. You know, we're not seeing much of her with her family, that kind of thing. It's all still like, it's such an interesting concept, right? Because technically she's the sun and Onsa is the one that revolves around her. But I feel like in the narrative, it's actually the opposite, right? Because Onsa feels like the main character, and Sun is the one who's orbiting around her, narratively, I mean. So I feel like it's not necessarily a bad thing. We have Onsa as our focus character, which is fine. We might get more of Sun being the focus character in the back half, sure. But like for right now, I think it's very interesting that, you know, we have the idea, the concept of the sun and the earth, and that the earth revolves around the sun, but in the actual narrative, it's the other way around. Like that kind of is weirdly satisfying to me.
Yeah, no, we'll see. We'll see if we get deeper into Sun's, other like interiority. I do feel we're lacking something there, a little bit of, interiority there for her, but I'm sure we'll get it. It's not, it's, I at this point, I trust the show to give me like genuine glimpses into her psyche. A genuine exploration of her psyche. I think the barrier right now is the lie between them. Because there's this lie there, it's hard for Ongsa, and she doesn't realize this. Ongsa doesn't realize this, but it's actually hard for her to truly and genuinely connect to Sun and be open with her and have her be open in return, because there's actually a wall between them, and that wall is the lie that she's told, And because Sun doesn't have the truth, she doesn't understand what she's feeling for Ongsa. She doesn't understand, what she's feeling for Earth. And that confusion, I think, is part of the reason that we, as the audience, who's deeply embedded in Ongsa's POV, we also are not seeing any of the, we're not getting a window into Sun's life and into Sun's interior universe. So I'm sure we'll get that once the lie is done, and we have we have time to deal with the emotions and the fallout from that. And then at that point, I think we'll start to see Sun really open up, and get to understand her motivations, her dreams, her thoughts, even outside of, her Instagram. Basically her Instagram, Now, let's flip on over to Aileen, who continues to also be another character that is, very full, feels like she has a very, fleshed out interior life. They've done a great job with her. I've been very clear about how much I like Aileen's character. We have more in this episode, like her social anxiety and, the bullying from the kids, the middle schoolers, which is all, like very verbal, and it's all about ostracizing someone and everything like that. It's not like physical, like, violent, the glory bullying, but it still is having an emotional toll on Aileen. So, like, I do like the opening scenes of us focusing on that, and then finally having, Alpha actually, notice what's going on with her cousin. I mean, I'm sure she has her own, issues and her own things that she's, focused on. But I think it's hilarious that that she had to sit there and ask people outside of her, group, outside of, her family, has Aileen always been like this? It's like, girl, like, I'm not saying everything there is to know about your family, but if anybody here was going to know more about how and why Aileen is the way she is, it would seem to be the person who has lived with her. That's all I'm saying. But I do like that we have a little bit of that, though, too, because that's just a different dynamic. Sometimes it doesn't work out like that. Sometimes, family is the last people, family are the last people to know who you are, who you truly are. Sometimes it happens like that. And so I do like kind of exploring that aspect of what it means to be isolated. And seemingly the only one who has like a genuine glimpse into Aileen's life is Ongsa. They are in fact each other's like support and each other's confidants, so like and they themselves, even within their family, are ostracized from their family. So we're getting kind of those like different dynamics of the distance between people, which of course plays into the the planetary symbolism of the show, of like the distances between worlds, between planets in the solar system, etc.
I like the idea of using kind of loneliness as a vehicle for the isolation you can feel when you're, for example, in the closet, or for example, being bullied, that kind of thing. Those that metaphor of isolation and separation. I like the way that the show has been employing those kind of concepts. And I guess, in terms of the continued relationship with Luna, obviously we have Luna who can see what's going on with Aileen and wants to help so much, and she's figuring out how to, like, what's the best way, what's the right thing to say to Aileen, and not many people know what the right thing is to say to her to get her to not loosen up, but lower her guard or allow someone in. And so far we've had two people, Onsa and and Luna, and that's it. So yeah, no, very enjoyable episode. Really liked it. I think, at least for me, this has been the best episode so far, for sure. Hands down. Absolutely, hands down. So let me know what you guys think. Feel free to like, comment, subscribe. Going over to Patreon if you're interested in other shows and things like that. I have gotten the form, so I'm able to post the full length up on YouTube. So you'll have those as soon as possible. I know I'm a bit behind, so I might do a couple double ups for the show if I can edit them. But we'll see. It might end up just being weekly, so we'll see. All right. I will see you guys in the next one. Bye. Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone. It don't matter.